Audio Jungle. Audio Jungle. Oga, well done. Come, come. Wetin dey worry this one now? Wait am, wait am, hold on. For this I no carry sick. Kai, I wan do you advertisement. This medicine is a very, very good one. This medicine, I dey do all kind of work. I dey do am for, I dey cure am for malaria, waist pain. I dey do many, many work. Just drink am one cup. If I no sabi drink am for one cup, just look for one spoon. Just drink am. Jesus! Dey talk. Oga, this thing dey cure cough? E dey cure am. Let me tell you. E dey cure cough. Yes. I dey take am 3 years now, wallahi. So you don use this medicine for 3 years and you still dey cough like fowl. Wait, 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 make I tell you. Something dey worry you. Wait, calm down. Your blood dey hot. Why you dey cough like goat wey rain beat? You know you can be prosecuted for that. I get wetin I wan say for you. Wetin you wan say? I get wetin I wan say. No, I dey come make I put am. I dey come. This medicine na original one. That thing wey you wan sell no be fake, na fake one. Hey, hey. Wetin be this one, kuma, wey I still wan sell am for you? You see this thing? You see how this thing be? This one wey dey for down, make you just dey conscious. This one dey cure HIV. If you chop this one, this one will give you HIV. Calm down. Wait, wetin I dey call am for HIV? Calm down. This one will cure cough. That cough wey you dey cough, wey your own medicine no fit cure. E dey cure am. This one I be original one. You see this your slippers wey don spoil sef, you go repair am. Forget this slipper. You go get tire, you go dey. Baba, yeah, you dey cough, you dey sell. Sell medicine now, we no go wan drink am. I dey follow you. You go come and sell it. E fit no work for me, but e go work for you, inshallah. Go, and now I go bring the next customer.